Aytmaq isteyim, bir misal ketirmege isteyim. Mına, rametli Refik ağa Muzaffarov bizim ziyalılarımıznıñ, alimlerniñ arasında eñ ziyalı, eñ milletperver insan dep saymağa mümkün. Çünki bütün ömüri başından soñunace milliy areketke bağışladı. Öyle bir, bir gazette, Golos Krımada bir maqale çıqqan edi, o ağır alda olğan, barıp yoqlamağa bardıq. Endi soqur körmey, töşek hastası, apayı Azı hanım köterip azçıq ne, zornen laf ete, laf etkenini de belkim özü de añlamaydır endi. Amma maña ne pek ne tesir etti maña, bu alda kelgen insan ayta, men daa milletime yardım etermen, milletime menim yardım daa tiyer dep, bu sözlerni bir-biriniñ artından qaytavlap-qaytavlap, çünki bu Bütün onıñ ömür tarzı, ömür, ömürinde olğan bir, bir fikir bar edi o, bu, bu fikirnen yaşadı. Ana o eki ağaç cemidanından bütün sovetler devletini boylap yürdi, episi de quvdılar, ezdiler, bastılar, amma öz milletini er bir, er, er alda, er yüksek seviyede tuttı, em de öz millet içün qayğırdı. Men şimdi sizge, mına, mına endi Nariman beyimiz, mına, o bizim yahşı bir tarihçımız, Alime Hanımımız, bizim politologlarımız, bizim nesilden endi, men olarğa bermege isteyim söz. Men de soramaq istey edim, Nariman bey, mına evelki ve şimdiki ziyalılar arasında nasıl farq köresizmi? Mına bu biz aytqan ziyalılar, Gasprinskiy, Çoban-zade i başqaları ve ilâhre, ve bugün ziyalılar arasında nasıl farqı bar? Bu mevzuda yarım saat az olur. Yıllarnen laf etmek, yıllarnen subetleşmek az olur, amma bu güzel yaptıñız, bu mevzunı böyle künde muzakere etemiz, onı çoqça ve etraflı şekilde muzakere etmek kerek, çünki bu intelligentsiya deymiz da, men onı bu qırımtatar müneverleri, aslında qırımtatarca ziyalı deymiz, münever Deymiz, Türkiyede şimdi aydın sözü qullanıla bu manada. Yani biraz Avropanıñ terminine baqqanda, münevver sözünde başqa biraz añlam da bar. Münevver, yani nurlu, içinden nurlanğan bir adamdır. Ve bu, bu söz bizni biraz dinimizge de, ahlâqımızğa da, imanımızğa, terbiyemizge biraz çeke. Yani başta bir qırımtatar milliy Bu münevveri, ziyalısı kim olmalı, nasıl olmalı, ebet, onıñ laf etmek kerek. Biz sanki esas onıñ harakteristikalarını añlaymız, amma bazı şeylerni qaçırmaq mümkünmiz. Men er vaqıt bu qırımtatar milliy intelligentsiyası aqqında, münevverleri aqqında laf açıldımı, Noman Çelebicihanlarnı, zaten biz bugün olarnı hatırlaymız. Noman Çelebicihan, Qarılğaçlar duası ikâyesi bar, pek güzel bir ikâye, onıñ esas ğayesi da bir Quran-ı Kerimden alınğan bir ayet, Rabbena etmim lena nurena, Rabbim, nurumnı tamamla. İşte bu nurunı köremiz. Adam soñ Qurultaynıñ başına keçken, aynı zamanda müfti edi. O, işte bütün ömür şiarı bu edi, Allahım, şu nurlandır menim yolumnı, bu nurlu yolnı özüm de köreyim ve arttaki, yanımdaki insanlar içün de bu yol açıq olsun. İşte, bu onıñ etrafındakiler de aynı bu şiarnen yaşadılar, bu fikir, Asan Sabri Ayvazov olsun, anda Amet Özenbaşlılar olsun, Bekir Çobanzadeler olsun. İşte, bizge onıñ bir qırımtatar milliy münevver modelini şimdi ortağa qoymaq kerek de, onı yapmaq içün de bütün bularnıñ icadını, ayatlarını da, eserlerini, Noman Çelebicihan olsun, Cafer Seydamet, Amet Özenbaşlı, episi eserler ortağa qoyğan, ikâyeler, romanlar, şiirler yazğan ya da maqaleler yazğan. İşte bularnen oğraşmalımız ve kerçek qırımtatar ziyalısınıñ bir modelini, tipini ortağa qoymalımız. Ondan soñra artıq epimiz yapışmalımız bu işke, sarılmalımız. Bu pek müim, soñ derece. İntelligentsiya zayıf oldumı, o zaman bu halq da zayıf. İntelligentsiya halqnıñ yüzüdir, onıñ insafıdır. Añladıq. Kemal bey, siz bir eki sözler aytacaq ediñiz. Men bilesem, o ziyalılar, mına şimdi münevverler dediñiz, men bilesem, daa bir añlam bar, bu elita degen añlam. Elita degenniñ de bir, onıñ bir añlamı bar. Bir yıl evelsi biz dostlarımıznen Maksim Şevçenkonen mında körüştik, Moskva gostinitsasında. Anda o dedi, bugünki vaziyet Rossiyada, Ukrainada bu milliy elitanı hainlikleri, predatelstvo svoego naroda. Soñ o dedi, bu elitanı neme, añlamın berdi, opredeleniye. Orusça şay dedi, Elita, gruppa lüdey, osoznayuşih i vıpolnâyuşih svoi obâzatelstva pered narodom i zemlöy. Biz bu añlamnen qullansaq, Nariman oca aytqan şey, adamlar da bu añlamğa kire. Çünki olar içinden bu añladılar, halq aldında özüniñ borcun, özüniñ boynuna özleri o borcun bir muracaat kibi aldılar ve ömrüniñ soñunace bu muracaatnı vazife, vazife kibi olarnı becerdiler. Men bellesem, bugün bu alimler, ocalar, yazıcılar mektep dersliklerine kirip, biz olarnıñ yaşayışını ögrensek, olarnıñ eserlerini ögrensek, biz olarnıñ misal olaraq yaşlarğa aşılarıq, münevver olğanı, ideal ne olğanı ve elita ne olğanı, aqiqiy elita, o halqnıñ talabından çette çıqmağan adam, men bellesem, bugün elita. Alime hanım, siz siyasetşınas olasız, belli öyle siyasetşınas. Böyle bir sual sizge. Ziyalarnıñ siyasette faalligi ne derecede bugün? Men diñlep oturam. Kerçek elita degende, birinci elitanıñ ortası, elitanıñ sümesi eñ, eñ, eñ Nasıl eñ balaban sümesi aytılğan Pareto birinci kim elita ne degen italyanskiy italiya politologı soñ biraz vaqıttan soñ faşizmniñ tarafında onıñ içün çoq vaqıt çoq vaqıt Paretonıñ işleri ketirilmegen edi. Birinci opredeleniyanı birinci elita ne demekini o aytqan edi. Rusça aytayım, Elita, eto te, kotorıye vıpolnyayut funktsiyu upravleniya. Birinci, upravleniye degen şey bar, kimniñ qoluna tüşe o zulum şey, o ola elita. Eñ, eñ keñ, eñ keñ baqsaq. Ekinci, endi biz özümiz belleymiz, elita olmağa aqıllı olmağa kerek, o kerek, bu kerek. Çoq, mına Nariman oca, menim fikirim tekaran menden ertece ayttı. Kerçek, men begenem halqımızda nasıl ayta, göñlünde iman, betinde perde. Ana o bizim halqımıznıñ elita demek bizge odır. E, kerek taraf qoymağa elitadan intelligentsiyanı. Elita o birinci, ebet, kene de kel-kelelem quvet, a intelligentsiya o adamlar, adamnan çalışqan adamlar. Ocalar olsun, dohtorlar olsun. Elitadan intelligentsiya o çeşit şeyler, o başqa türlü şeyler. E biz çoqusı olan özümizge köre bir ketiremiz, o bir şey dügül. Elita o birinci bir siyaset şeyi, intelligentsiya o kultura şeyi. Medeniyet. Öyle men fikrim. Ya mına biz aytılğan mına zaman, zaman aqqında mına yigirminci, on doquzıncı asır, yigirminci asırnıñ başı, anda tamam ziyalılar bu siyasiy elita ediler. Bugün öyle degil, bugün ayrı turalar. Yoq, şimdi. Yoq? Men bilesem, ilimde ondayın bir farq, farqları bar, lâkin mına milliy areketniñ praktikasına mümkün köstermeyim. Baqıñız, bu milliy areket nasıl idare etti, upravlâl deycek. Çünki o, cemaat usulınen faydalandı. Evelde cemaat nasıl yaşay edi? O bir problema peyda ola edi, cemaat toplana edi, er kes onı qoşula edi muzakerege. Soñ bir qararğa kele ediler. Mına, tilde, fikirde, soñ işte birlik. Milliy areketniñ esas usulı o. Onı epimiz bir, er taraflı muzakere etemiz, bir qarar alamız ve o qarar episige boysunğansın, o qarar, elbette, eda olmaq kerek. Biz bu algoritmden çetleştirsek, soñ biz halqnı idare etip olmamız. Çünki halq özü iştirak etmek kerek bu fikir çıqarğanda. Mına bugün biz köp aytamız, birlik olmaq kerek, birlik olmaq kerek. O birlik, o bir adam artınan ketmek degil. O başta bir yolun saylamaq kerek. Epimiz fikirlerni ortağa qoyıp, muzakere etip, bir fikirge kelemiz. Ne yapmaq kerek? A, bu yolnen ketmek kerek. Ana, ondan birlik başlana. Tilden, mına, Gasprinskiyniñ şiarı bugün şay çalışmaq kerek. Biz başqa tillerde, rus, ukrain, tatar olsa da, bir tilde laqırdı etip, bir fikirge kelip, soñ işimiz de bir olacaq. Şimdi elita, elita degende, elbette, şimdi bu mesele bütün Sovetler Birliginiñ mına ondan soñ darqağan qalımtıları, şimdi on beş endi serbest memleket bar, bu problema er bir bu memlekette bar. Amma çeşit seviyede. Baltıq boyu devletlerde, elbette, olar Avropağa er daim yaqın ediler, Avropa standartlarıman yaşay ediler, Sovetler Birliginde de olğanda. Amma başqa memleketlerde, elbette, bu elita probleması şimdi ögge sürdi. Çünki kim bizni idare ete? Devlet seviyesi olsun, başqa bir qurumlar olsun, oquv yurtları olsun, başqa şeerde olsun, pek çoq şey bu insanlarnen bağlı. Çünki olarnıñ elinde küç bar, qanun bar, para bar ve başqa şey bar. O, bu insanlar nasıl bunı işleteler? Nasıl işletkende, nasıl maqsatlarğa yetmege tırışalar? Ve bu yapılğan işlerniñ neticesini nasıl köreler? Eger, deyim, adam milliy ğayenen yaşamasa, bu idare başında olsa, onıñ qabul etken qararları, yapqan işleri soñunace, eger, deyim, ketirilse, amma o fayda ketirecekmi milletke ya da ketirilmeycek? Bu mesele er daim doğa, çeşit seviyelerde. Biz köremiz, Adam aqıllı oluv mümkün, pek istidatlı oluv mümkün, onıñ qolunda küç oluv mümkün, qanunı bar, başqası bar, amma yapılğan kündelik işlerinden biz köremiz, biz talil etemiz, em de çoq şeyler endi körünip tura, mına şunı talil eteler em sotsiologlar, em politologlar, bu elitanıñ vaziyeti, elita şimdi o alda Ola ki, şimdi elitanı birinciden tek maddiy meseleler meraqlandıra. Eger deyim, tek maddiy meseleler elitanı meraqlandırsa, başqa meseleler çetke çevirile. Şimdi alayıq mına qırımtatar elitasını deyik. Bizim elitamız iç olmağanda öz ana tilinde çıqqan gazetlerge yazılam? Yazılmay. Öz ana tilinde laf etmege tırışam? Tırışmay. Ve, ve, ve ilâhre, onı misallerini kötermege mümkün. Men Resmi ocanıñ devam, biz bugünki künge kelemiz. Lâkin baqıñız, ondayın bir mevzu bar. Aqiqat eñ er şeyden yuqarı olmaq kerek, üstün olmaq kerek. Mına rametli Yuriy Bekiroviçniñ ondayın bir şiiri bar, Sverh polzı istina, ona vsego doroje. Mına bıyıl Milliy areketniñ toplaşuvında qarar alındı, bu birinci aprelden 2013 yıl, birinci aprel 2014 yılğa o Yuriy Bekirişniñ yılı olacaq. Men belesem, mına bu Yuriy Bekirişniñ hayatından da mümkün aytmağa, o bugün aqiqiy bir ziyal, o elitanı eñ bir küçlü misali olaraq mümkün köstermege. Bugünki ziyalılarnıñ bir Marker oldı, bir znakovıy şey aytmaq isteyim. Mına baqıñız, ötken yılı Üsein Bodaninskiyniñ 135 yıllığına bağışlanğan bir konferentsiya oldı. O, on beşinci, on altıncı, on yedinci oktâbr ötken yılı oldı TNUda. Onıñ mevzusı edi Filologiya bez granits, çegersiz filologiya. Ve şayna şu künleri, on beşinci, on altıncı, on yedinci oktâbr künleri KİPUda da oğa bir yaqın kelgen mevzuda o da bir halqara konferentsiya oldı. Nu, baqıñız. A? Konferentsiya. Konferentsiya. Mümkün edi onı bu yılnıñ baarı bar, küzü bar, qışı bar, başqa künge çevirmege. Lâkin olmadı. KİPU ocaları TNU konferentsiyasına qatnaşıp olmadı. TNU ocaları KİPU konferentsiya, ya çet memleketten kelgen musafirlerge de pek qıyın oldı. Bir, olar mümkün edi yılnıñ başqa künlerinde keçirmege. Bek faydalı konferentsiya edi. Baqıñız, mına, türk alimleri ne ayttılar? Olar dediler, yüz yıl evelsi türk, türk tilinde yüzden, 200-ge yaqın fransız sözleri bar eken. Şimdi alim ayta, türk tilinde dört yarım biñ fransız tilleri bar. Sözleri. Sözleri bar. Men belesem, mına bugün biz til, qırımtatar tili devlet tili olmaq kerek, regional til olmaq kerek, biz bu halqara tecribeni ögrenmek kerekmiz. Ve biz yaşağan halqlarnıñ ukrain tili, rus tili olğan olsa, biz bu ilmiy konferentsiyada özümizniñ ziyalılar özleriniñ siyasiy, til siyasetini işlep çıqarmaq mümkün edi. Ve bugün de biz Birlik, bu til siyasetinde birligini işlep çıqarıp ve onı ameliyatqa Sağ oluñız. mümkün edi. Yusuf ağa siyasiy. Men, bilesiñ, böyle bir adiy sözlerden aytmağa isteyim. Ebet, vaqıt sıñırlı. Aqiqattan da, bu mevzuğa saatlarnen mümkün laqırdı etmege. Bilesiñ, mına, bir avuç toprağımız bar. Parmaqtan sayılacaq milletimiz bar. Biz milliy areket degende yirminci asırnıñ başından buyana doğru, aytam da, saatlarnen çoq ziyalılarımızı añıp keçmege mümkün. Ola ziyalılar degende milliy areketimizniñ birinci saflarında turğan insanlar olar olmaq kerek aslı. Teessüf ki, halq sürgünge oğratılğandan soñ. Milliy areketniñ başında aqiqattan ziyalılar vardı. Kene de olarnı saatlarnen añıp keçmege mümkün. Ceppar Akimov olsun, Bekir ağa Osmanov olsun ve başqaları ve başqaları. Allanıñ rahmetinde olsun o adamlar. Milliy areket degende men başta bir onıñ, bilesizmi, milliy areketniñ özüniñ usulları, özüniñ printsipleri bar edi. Olar başta nege esaslana edi? Olar asırlar devamında biz musulman bir milletmiz, dinimizge, Nariman oca aytmaz kibi, imanımızğa bağlı edi. O esaslardan taymayıp, milliy areket devam etti, çeşit türlü allarğa oğratıldı. Olla milliy ğayeniñ etrafına halq birleşip, ziyalılar da bu birleşmelerniñ birinci saflarında tura ediler. Mana bugün de bugün biz köremiz ki, ziyalılarğa bayağı bir şeylerge diqqat bermek kerek, qısqadan aytqanda. Sağ oluñız, Yusuf bey. Ve yazıq ki, programmamız endi soñuna yetti. Onıñ içün sizge birer cümle, böyle bir sual berem. Siz endi programmanıñ soñunda böyle cevap belkim aytıp berersiz. Bugün ziyalıların vazifesi nasıl ola bilir? Mına milletimizniñ vaziyetke köre, buyurıñız Kemal ağa. Men bilesem, birinci bu, biz ayttıq, adam aqiqatnı aytmaq kerek. Ekinciden, halqtan ayırılmaq olmaz. Mına Şakir ağanıñ, Selimniñ bir yahşı şiiri bar, men onı soñuna neteyim. Bir vaqıt ayatnıñ yüzüni taptap, insanğa qara kün tilegenim yoq. Yürmedim içimde ğarezlik saqlap, İnsanğa yahşı kün tilegenim çoq. Halqımdan ögrendim ötmek tuzumnı, Er daim elâllap aşamağa men. Halqımdan ögrendim açıq yüzümnen, Er yerde namusnen yaşamağa men. Men bu ziyalılarğa, elitamızğa şonı tileymen. Sağ oluñız, Refik bey, buyurıñ. Bu Kemal ocanıñ aytqan sözlerinden soñ, elbette, pek qıyın aytmağa, amma men ne ister aytmağa. Birinciden, biz bu bizim ziyalılarımıznıñ Ziyalarımız içün de qayğırmaq kerekmiz, çünki östürmek kerekmiz ve qayğırmaq kerekmiz. Mına, bar bizim parlaq bir insanlarımız, bütün ömüri milliy areketke bergen insanlar, mına, Celâl ağa Çelebi, öyle bir ağır alda yaza kitaplar, bizim medeniy mirasımıznı, toponimiyamıznı saqlap çıqara kitaplarnı, bütün işini ete. Amma cemiyetimiz nasıl bu insanğa baqa? Elbette, biz onı pek yüksek qıymet kesemiz, onıñ yapqan işlerine, amma biz oña yardım etemizmi? Yoq, elbette. Bizim aramızda bar öyle alimler, pek yahşı yaşağanları, özleriniñ evleriniñ, barqlarınıñ sayısı olmamağanı, amma olar qolun uzatalarmı bu insanlarğa? Elbette, uzatmaylar. Çünki bu ziyalılar ve o ziyalı arasında pek büyük farq bar. Onıñ içün de ziyalılar aqiqiy olmaq içün onı balalıqtan milliy mekteplerden östürmek kerek, millerine siñdirmek kerek, öz ana tiline öz sevgisini, öz toprağına sevgisini, öz ana-babasına sevgi. O vaqıt bizde ziyalılar şekillenip kelirler, o vaqıtta bizim qoyulğan talaplarğa bütünley irişerler. Çoq sağ oluñız, ürmetli musafirler. Yazıq ki, vaqtımız bitti. Ürmetli seyirciler, kördiñiz, öyle meraqlı bir mevzu oldı. Elbette, bu mevzuda qapalmadı, endi çoq laflar da eşitmek mümkün, aytmaq mümkün. Ürmetli seyirciler, er vaqıttaki kibi siz öz reylerni begengen iştirakçimizge berdiñiz ve köremiz ki, bugün siziñ reyleri ayrı bir ğalipni tayinlemediler. Yarın aynı şu vaqıtta bizim programmamıznı baqmağa unutmañız.